Dzięki. Wspomniało mi się, jak idzie rozeznować łocia Poloka, Niemca albo Amerykona. Ano, to jest tak, dejcie pozu. Kiedy wtosik na drodze napasztnie Amerykona i rzeknie do niego: How do you do? To ten zaroski luftuje, z zębiska lachnie się i godo. Good, fine, all right, I'm feeling well. Kiedy wtosik zesztopnie Niemca i się go też spyto: wie geht es Ihnen? To taki Niemiec zaroski też gebis pokazuje i ze śmiechem rządzi. Fein, gut, großartig, wohl, gesund und munter. A kiedy tak nagabnąć, zaszterować Poloka, co tam ucia słychać, to zaroski napocznie rozprawiać i że go zębiska targają o platpus, klamfadry, plęskyże, staro go cięgiem nerwuje, a świekra poradzi mu tak dopolić, co by mogło na suchy aście hangnąć. Ku temu jest se jego dziecka, nie są mu suchliwe, a w robocie majster domu mu najgorsza robota i pies od tego oszklipca sąsiada cięgiem mu skro na jego sztrudekel. I wiecie, co ja wypokopił się kiedyś dawni? Ano z kuli tego, co Chmocka po świecie wandrował i mogła żyknąć łosia i że jest jakiś tam Europejczyk. A już bez tych sobie Polok i musza być i wajała, i szkamrała, i kiedy tyż mnie wtosik na drodze napasznie. Oj gin, i co tam ucia, jak ci leci? Wartko mu poradzał odpowiedzieć: dzięki, co roski gorzej. I tak nikiej mimie za bo Amerykon krótko, znaczy się kurdzon bindich, i jak echt Polok, zdziebko żech pojamrował, prawda? Oj gen z pnioków.